Be. Tamam abi teslim ettik öbür Burada sizi bekliyoruz. Başkanlarımızı bekliyoruz. Tamam. Yaptığınız ekinleriniz, toplanmalarınız, Herkes bunu soruyor zaten. tüm emeği geçenlere teşekkür Buyurun. Buyurun. Arkadaşlar biraz geri gidelim. Açılın abi, açılın abi. Hamza geri gel. Gel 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 biraz daha geri. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Refik. Refik. Ben sizin adınız. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! İndirin abi. İndirin yere bırak. Yere bırak. Evet tamam. Pêşwazî mêvana xwe dikin Îro bi sedhezaran jinên torinê te, qîzên te, torinê te em bawerin dengê wan hate te li pey neşê te jin jiyan azadî gotin. Avakeme Diyarbakır Disairo Teyel Milime. Dai kurban ji xura peli li ser peli di xidabê ser kelemen. Öncelikle herkes için teşekkür ediyorum. Ee, bu işte yanımda devamlı olan Yüksel ablamın, belediye başkanlarımızın, İzmir Buca Belediye Başkanı. Bizleri hiç zor çıkarmadılar. Çok rahat, çok olumlu bir şekilde. Aynı memleketten naklediyordum, ettim, defnettim. Ondan huzurluyum, mutluyum. Artık Kürtlere, hemşehrilerine emanet. Ayşe Şan'a e, hepimizin katkısı oldu. Ben kendime ya da bir başkasına mal etmek istemiyorum. Bu halkın isteğiydi. Ayşe Şan'ın isteğiydi. O hasreti bana göre bugün dindi. Annesinin kucağına verdik. Kürt halkını kucağına verdik. Ben inanıyorum ki Kürt halkı. Ona kendi yüreği gibi sahip çıkacak, vicdanı gibi sahip çıkacak. Çok üzgünüm, çok çok üzgünüm. Keşke 30 sene önce buraya getirseydik, hasretini giderseydik. Zira çok sürgün yaşadı, çok acı yaşadı. 2007'den bu yana bu çalışmayı mümkün kılan bugün 2025 yılında Amed'in evladını Ayşe Şan'ı Kürt Dengbeş, Kürt Strambeş, kadın Ayşe Şan'ı buraya getiren Yekiti Jinen Kur'da onun dostlarına, katılımcılarına, aktivistlerine, herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Bizler Ayşe Şan'ın mezarına burada sahip çıkacağız. Ayşe Şan bugün evinde, yurdunda, vatanında aynı Yüksel Hanım'ın söylediği gibi annesinin yanında, anne yurdunda. Biz bu sebeple çok onurlu ve gururluyuz. Û îro Eyşe Şan hat ba dayika xwe, hat li axa xwe, êdin mêvandariya wî qediya li Îzmîrê hat axa xwe, cihê ku Xwedê da. Em bawer in û em bi hêvî ne û em soz didin. Kîjan cangoriyê me, kîjan hezkiriyê me, hunermendê me wek mêvandarî ne li axa xwe be, em ê soz bidin heta hemiya jî bînin axa xwe, em ê xebatê xwe bimeşînin. Ev xebat xebata nêzîkê 29 sal bû. Em spasî dikin carek nê ji malbata wî re. Ew jî 29 sal qet nesekinîn. Xwestin dayika wan, xwestin hunermendê mezin were axa xwe, were be dayika xwe. En serî da jî dilê wan îro paqij bû. Hesreta 29 sala hanîn cî. Mala we ava be. Em ser navê gelê xwe spasî carek dinê ji we teva re dikin. Bû qismetê me, me vê kula hanê qedand û wesiyeta te hanî cî. Em bi hêvî ne em ê wesiyeta yên hevalê xwe yê dinê jî bînin bi cî. Spasî dikim ji bo we teva hûn bi xêr hatine, ser sera çava hatine. 15 Aralık 2017'de başladık yayın hayatımıza. O günden bugüne binlerce röportaj, canlı yayın ve özel dosya çalışmasıyla emeğin, direnişin, hakikatin sesi olduk. Özgündem sadece haber değil, hafızadır, mücadeledir, emektir. Özel dosya çalışmalarımızla yaşananları kayıt altına aldık. 2016 yılında kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen 44 akademisyen, memur ve işçinin tanıklıklarıyla hazırladığımız Türkiye'den KYK manzaraları, 40 kadın ve 4 ortak felsefi soruyla kadınların çağını anlattığımız Kadınların Yüzyılı ve Covid-19 sürecinde 53 kişinin deneyimlerini içeren Koronavirüsün Düşündürdükleri adlı 3 ayrı kitapla sesleri görünür, sözleri kalıcı kıldık. Röportajlarımız, canlı yayınlarımız ve özel dosyalarımız hız kesmeden devam ediyor. Her hafta farklı konu ve konuklarla emeğe ve hakikate ses olmaya devam ediyoruz. İlkemiz açık ve nettir. Emek, pozitif dil ve ilkeli yayıncılık. Köşe yazılarımızda, röportajlarımızda ve canlı yayınlarımızda bu esaslı duruşu taşıyan insanlara yer veriyoruz. Taraf değil, objektifiz, asparagas değil, kaynaklı habercilik yapıyoruz. Cinsiyetçi değil, toplumsal cinsiyet eşitliğini esas alan bir haber dili kullanıyoruz. Negatif, ötekileştirici bir dil değil, onarıcı, yapıcı ve pozitif bir dil önceliğimiz. Her cumartesi kadınlara özel bir köşemiz var. Kadınların kaleminden her cumartesi bir mektup. Kadınlar bu köşede diledikleri her konuda duygu ve düşüncelerini özgürce paylaşıyor. Özgündem sadece bir yayın değil, bir dayanışmadır. Sizleri de web sitemizi takip etmeye, sosyal medya hesaplarımızı paylaşmaya ve YouTube kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Aylık sadece 10 TL'lik gönüllü bir destekle YouTube kanalımızın katıl butonuna tıklayarak emeğin büyümesine katkı sunabilirsiniz. Bugüne kadar bize emek veren, sesimize ses katan herkese tek tek teşekkür ediyoruz. Bu yolculuk hep birlikte daha güçlü. Özgündem, objektif, ilkeli ve pozitif haberin adresi.